Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. N na baadiŋo bee kontoŋ, melu ye a loŋ ko i be n fee jaŋ ɲiŋ tembeŋ, aniŋ melu ye a loŋ ko i bi naa tara la n fee ɲaato domondiŋ, aniŋ melu ye a loŋ ko i be programoo ɲiŋ lamoyi la on other platforms or YouTube. N be a fo la le ko ali niŋ ali baadimmaa lem, Silifo Sonko, AKA Bayo Sonko, ali niŋ wo le be jaŋ ɲiŋ somandaa la, n si a fo ɲiŋ tilibuloo la kotenke. Komeŋ n dalita a la ɲaameŋ doroŋ, n na laahidoolu melu ke, n be feeroolu ke la puru ka wo laahidoolu ɲiŋ timmandi. Untold Story, episode 3, the Gambia election 2021. Komeŋ n ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, n maŋ naa mee la jaŋ bii fanaŋ. Bii, n lafita dulaa meŋ kacaa la doroŋ, wo le mu kuwolu melu ye a loŋ ko wolu le keta, i ye Gambia diŋolu bali puru ka tooɲaa ɲiŋ moyi. But inshallah, n ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, n be feeroolu ke la le puru ka wo tooɲaa ɲiŋ bee futandi la Gambia diŋolu ma ɲaameŋ. N na bii, n lafita ka pointoo meŋ muta, n lafita meŋ na wo le ɲiŋ ti ko, Gambia diŋolu faŋolu saayiŋ, niŋ a tara n ŋa a fo, Gambia diŋolu faŋolu ye kisikisiroo ke baŋ ka meŋ fo, fo tooɲaa lem, fo tooɲaa nte. Gambia diŋolu faŋolu si kisikisiroo ke, n ka meŋ ke, n ka meŋ fo, fo tooɲaa lem, fo tooɲaa nte. It's very simple. Nte be meŋ wo meŋ fo la doroŋ, n be a fo la ɲiŋ ne kamma, n be reference le dii la. Aduŋ n be dulaalu le fo la, dulaalu melu ye a loŋ ko, niŋ ali taata jee dulaalu to, n ŋa a fo ɲaameŋ, niŋ a maŋ tooɲaa ma, ali muru noo, ali a fo n ye ko i ye wuli a la. N ko ali ye ko niŋ i ye a je n pareeta puru ka taa kiitii buŋ kono, daliila koyi koyoolu le be n bulu, aduŋ daliila koyoolu ɲinnu n be i fo la Gambia diŋolu ye le, wallahi. N be i fo la Gambia diŋolu ye le, aduŋ Gambia diŋolu ɲinnu, saayiŋ a tuta wolu le bulu n ka meŋ fo, i ye a moyi le baŋ fo i maŋ a moyi. Wo Gambia diŋolu a tuta wolu le bulu n ka meŋ fo, i laata n na baŋ fo i maŋ laa n na. Wo Gambia diŋolu a tuta wolu le bulu, fo ntolu ka meŋ fo, i ye a miira nuŋ fo ntolu la personal interest lem baŋ, fo a maŋ ke n na personal interest. Ok, bii, komeŋ n ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, n buka lafi ka mee jaŋ. N ka naa doroŋ ka a fo ali ye saayiŋ, niŋ n ŋa a fo doroŋ saayiŋ, a tuta atolu Gambia diŋolu le bulu, n ka meŋ fo, ali ye a kisikisi. N na bii kacaa mu meŋ ti. N na bii kacaa mu meŋ ti, wo lem ɲiŋ ti ko, i ye moolu samba naŋ ɲaadii le ka Gambia la kayitoo dii i la? I ye moolu samba naŋ Gambia bankoo kaŋ ɲaadii le, ka i sabatindi jaŋ ka Gambia la kayitoo dii i la? Aduŋ kabiriŋ i ye Gambia la kayitoo dii i la, i ye a dii i la, i ye i sindi ɲaadii le? I ye muŋ feeree le ke puru ka wolu sindi? Niŋ i ye moolu doolu ɲininkaa, i si a fo ko haa, Karita Fayi waatoo n maŋ moolu je, n maŋ motoo jamaa je meŋ be duŋ na Gambia kono, komeŋ Yaya Jammeh la waatoo la. Niŋ i ye moolu ɲininkaa, i si a fo ko haa, n maŋ guest house tolu, komeŋ Yaya Jammeh ka a ke ɲaameŋ ka Atlantic Hotelolu fandi, ka hotelolu fandi, moolu si a fo ko, you know, n maŋ wolu siifaalu je, because n na hakkiloolu tu wolu to le. N ko i ye ko, ali si feere wo feere ke, ali a loŋ ko, ali la feeroolu ɲinnu, fo moolu ye soto, mennu ye a loŋ ko i be ali la feeroolu ɲinnu bondi la le. Saayiŋ Gambia diŋolu, n ka diyaamu atolu le, because niŋ i ye a je n be ɲiŋ fo la, Gambia diŋolu, n ka diyaamu atolu le, niŋ i ye a je n be ɲiŋ fo la. Moo wo moo loŋ i ye a loŋ ko i mu banku diŋ kendoo ti, i ɲanta ka kiiliyaa i la bankoo la le. I ɲanta ka kiiliyaa i la bankoo la kayitoo la le. I la bankoo la kayitoo maŋ ɲaŋ na ke la funtoo ti. Moo maŋ ɲaŋ na ka i la bankoo la kayitoo taa ate kuŋ kiliŋo la nafaa kamma, ka a bula ka i la bankoo la kayitoo ke baatara kayitoo ti. I ye luntaŋolu samba naŋ ɲaameŋ, i ye i sindi bankoo kaŋ, i meeta siiriŋ jaŋ, i ye semboolu dii i la. I ye i involve into microfinancial businesses. I ye taa, i ye sika, i ye business meseŋolu sika, i ye i dii i la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ye dinkiraalu dii i la, i be businessolu ɲinnu ke la dinkiraalu mennu to. N baadiŋ Gambiyankoolu, n ka diyaamu atolu le. Aduŋ n ka diyaamu moolu mennu ye, niŋ a tara i maŋ futa nuŋ n ka dulaalu mennu fo, n lafita meŋ na wo lem ɲiŋ ti ko, i ye a kata, i ye a kata, i ye moolu ɲininkaa, moolu mennu be sabatiriŋ wo dinkiraalu to. Brusubi turntable. Brusubi turntable. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, poliisoolu tarata nuŋ ka moolu bayi, Moolu mennu ye a loŋ ko i ka sii nuŋ siloo kaŋ, siloo bala jee i ka waafiroo ke. Polisoolu tarata nuŋ ka moolu bayi, moolu mennu ye a loŋ ko i ka sii siloo kaŋ ka waafiroolu ke. Kabiriŋ Brusubi turntable la maŋ fo ka taa fo Tanje aniŋ dulaalu to. Ɲiŋ dulaalu mennu ye a loŋ ko luntaŋolu ɲaatilinta jee le baake le, luntaŋolu ɲaatilinta wo dulaalu la nuŋ baake le. Polisoolu tarata nuŋ ka moolu bayi jee, polisoolu tarata nuŋ ka luntaŋolu bayi wo dulaalu ɲiŋ to. Bari miŋ ne keta, kabiriŋ n dunta 2021 kono, around January, February, kabiriŋ ko OIC siloo wo le ka naa dookuu, i ye a start ka moolu bayi wo dulaa ɲiŋ to. Bari miŋ ne keta, kabiriŋ NPP niŋ i la moolu ye a je ko ɲiŋ dulaa mu dulaa ti, dulaa meŋ ye a loŋ ko i si a preserve noo le, i ye luntaŋolu meŋ register, mennu ye a loŋ ko i ye i kumandi naŋ all the way from Touba, all the way from Guinea, all the way from Kolda, all the way from Casamance, all the way from Senegal, Guinea-Bissau, Guinea Conakry. I ye i samba naŋ, i ye wo dulaalu le sika i ye i dii i la, polisoolu buka moolu bayi wo dulaalu ɲiŋ to. From the time janniŋ registrationoo be commence la, fo registrationoo keta, fo registrationoo koolaa, fo electionoo keta, m be bii meŋ to, hani saayiŋ, wo moolu mennu ka sii siloo kaŋ nuŋ jee, i ka i bayi nuŋ jee wo tumoolu. I ka i bayi nuŋ jee, i buka soŋ moo ye sii jee, i ye Gambia diŋolu bayi wo dulaalu to le. Bii wo dulaalu to, luntaŋ kenseŋ kenseŋolu, luntaŋolu le ye wo dulaalu taa i ye i occupy bii. Niŋ i ye luntaŋo bayi jee faŋ, aniŋ i la bitikoo meŋ faŋo i ka a joo. Niŋ luntaŋo siita a ɲaato, a be waafiroolu jee, niŋ i ye a bayi jee, a ka balaŋ, a ka a fo i ye ko n te bo la jee, kaatu miŋ ne keta semboo meŋ be a bulu. Kaatu miŋ ne keta a be jikiriŋ moolu meŋ la. Kaatu miŋ ne keta i ye semboo meŋ dii i la. Kaatu miŋ ne keta i be semberiŋ moolu meŋ la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ i ye a fo i ko oppositionolu lemu. Yes, oppositionolu lemu. Tooɲaa lemu, ntolu mu oppositionolu le ti. A country without an opposition, wo bankoo ɲiŋ puru a ye taa ɲaato, a be koleyaa la baake le. Wo le ye a tinna even in America, they have the Democrats and the Republicans. If the Republicans are in the government, the Republicans will be government, the Democrats will be their oppositions. If the Democrats are in the government, the Republicans will be their, I mean, their opposition. So saayiŋ i ye a ke teŋ. So i be a je la ko saayiŋ wo luntaŋolu ɲinnu mennu ye a loŋ ko i ye i samba naŋ, i ye kodoolu dii i la, they give them money, i ye kodoolu dii i la. Doolu engage ta ɲiŋ mobile charger waafoo, ɲiŋ mobile headphone waafoolu. Niŋ i ye a je business, i ka a miira nuŋ fo ɲinnu ka feŋ soto ɲiŋ to le baŋ. Yes, i ka feŋ soto jee. Mobile charger waafoolu, headphone waafoolu, i ye teebulundiŋolu sika wo tumoo nuŋ. That was a time, i buka haaɲi faŋo ka teebuloolu faŋolu londi. But now, i ka haaɲi la ka teebuloolu londi moolu la dinkiraa ɲaatiliŋo la. I ka haaɲi ka teebuloolu londi moolu la dinkiraa ɲaatiliŋo la. In those days, i buka teebuloolu faŋolu londi wo tumoo. But saayiŋ i ka teebuloolu londi moolu la dinkiraa ɲaatiliŋo la. Niŋ i ye i bayi jee, i ye i bayi wo dulaalu to, police, niŋ i ye i bayi jee, i buka i la kumoo faŋo loŋ. Wo tumoo polisoolu le ka naa ka i bayi jee, but saayiŋ polisoolu buka diyaamu wo moolu ye. So it's a game. Game meŋ ye a loŋ ko, i niŋ polisoolu le ye a play ɲoo la. The securities were involved. The securities were involved. In those days, wo moolu mennu ye a loŋ ko i be wo dulaalu ɲinnu to, those who were in those places, wo tumoo niŋ i ye i bayi, i buka haaɲi ka diyaamu faŋ. But because muŋ ne keta, kabiriŋ i ye i la moolu samba naŋ jee, i ye dinkiraalu dii i la, i ko ali be sii la ɲiŋ dinkiraalu le to. Kabiriŋ Serekunda kono, Brusubi turntable. Brusubi turntable. Brusubi turntable. Banjul dulaalu to. Banjul dulaalu to taariŋ. I ye kodoolu dii i la, because kabiriŋ i ye i samba naŋ, because Macky Sall, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, in Senegal, there was a time, kabiriŋ Senegal ye strike ɲiŋ ke. Kabiriŋ i ye strike ɲiŋ ke nuŋ, fenke Sonko la strike ɲiŋ, Macky Sall naata naa ko a ye fund approve ka fondinkewolu empower. A ko a ye fund approve ka fondinkewolu empower. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ nuŋ, President Barrow taata nuŋ Dakar nuŋ in those days. Kabiriŋ Senegal la strike be keriŋ nuŋ. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ. I ye a loŋ, n ka meŋ fo doroŋ, Gambiyankoolu, ali ali hakiloo tu baake. Kabiriŋ Senegal ye strike ke nuŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ nuŋ, President Barrow bota jaŋ, a taata Senegal. Fo moolu ka a fo ko je, strike be keriŋ Senegal, President Barrow taata jee. What was the reason? Muŋ ne ye a tinna President Barrow taata Senegal in those days? President Barrow bota jee doroŋ, Macky Sall ko haa, saayiŋ Senegal fondinkewolu saayiŋ, we are going to give them micro businesses. N be business diŋolu le dii la Senegal fondinkewolu la. That was a game. That was an investment meŋ ye a loŋ ko Gambia Darboe investment o ɲiŋ kono le. Gambia Darboe investment o ɲiŋ kono ɲaadii le? President Barrow niŋ a la mafia le daa be wo investment o ɲiŋ kono. I ye Senegal dindiŋolu samba naŋ from all over Senegal, i ye i samba naŋ Gambia kono, i ye Gambia la kayitoo sika, i ye a dii i la. I ye siidulaa dii i la Gambia kono. Wo moolu keta moolu ti mennu ye a loŋ ko i be businessolu ke kaŋ, i be luwaasoolu la moolu la dulaalu taariŋ taariŋ. And even i la luwaasi dinkiraalu faŋolu, President Barrow la real estate moolu, wolu le ye dinkiraalu dii moo doolu la. President Barrow la moolu, a la real estate moolu faŋolu, they are the same people. They are the same people mennu ye a loŋ ko wolu le wo moo doolu faŋolu taa ka i lodge, ka i lodge. So, Gambiyankoolu, n lafita ali ye ɲiŋ ne understand. Because i ye a loŋ n ka daameŋ to fo wo le ɲiŋ ti ko Gambia diŋo ɲanta kiiliyaa la meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko i sonta. A ko ite ma ko NPP niŋ i la moolu ye luntaŋolu le taa i ye bankoo la kayitoo dii i la. Ite banku diŋo, ite naa muru i ye kafu luntaŋolu ma kotenke, i ye bankoo la kaŋo muta banku diŋolu bulu. Ite banku diŋo, m buka diyaamu ite le. Because niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo, ɲiŋ luntaŋolu ɲinnu, n si loo noo ɲaato le ka a je ko i te kartoo fayi la. Because saayiŋ n na i loŋ ne, n na i dinkiraalu loŋ ne, n na a loŋ i be sabatiriŋ dulaalu mennu to, n na kisikisiroo ke, n na a loŋ ne faŋo i ka kartoolu fayi dinkiraalu mennu to. Niŋ i ko i be i stop la puru ka kartoo fayi, i si a fo ko karte kayitoo be moo wo moo niŋ bulu, a ye right le soto puru ka kartoo fayi. A ye right le soto puru ka kartoo fayi. Bari ite Gambia diŋo saayiŋ, ite meŋ ye a loŋ ko ite le mu Gambia diŋo ti saayiŋ, fo i ɲanta kafu la wo luntaŋolu ma le baŋ, wo luntaŋolu, moo meŋ ye a loŋ ko wo le wo luntaŋolu samba naŋ jaŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko wo le i la bankoo la kayitoo sika ka a dii wo luntaŋolu la, i maŋ kodi bondi a kunto. A muruta kotenke, a ye kodoo sika a dii wo luntaŋolu la, puru i ye businessoo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, puru i ye baraka ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ite banku diŋo be jee, i diŋo be jee, a maŋ kodoo dii wo la. I diŋo be jee, a maŋ kodoo dii wo la. Bari luntaŋo, a ye kodoo sika, a ye a dii luntaŋo la, wo luntaŋo ɲiŋ ye muru kotenke, a ye i la bankoo la kayitoo soto, wo ye naa muru ka ate sembentuyaa puru ate la palaasoo doroŋ. Gambiyankoolu, n ka meŋ fo ali ye a loŋ ne, n na ɲiŋ kuwolu bee investigate le. We have our clear evidence with us. We even, n na moolu faŋolu soto, moolu mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ moolu faŋolu kono, they are ready to testify in the court. Moolu mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ moolu faŋolu kono. Because niŋ i ye i miira, i ye i miira, i ye i miira. Because ite moo bee ke la noo kiliŋo ti. Fo moo ye soto kono, meŋ ye a loŋ ko, wo ye a loŋ ne ko tooɲaa tooɲaa, m be ɲiŋ bankoo diŋolu m be i nakari kaŋ. N na moolu soto wo moolu faŋolu kono, mennu ye a loŋ ko i be pareeriŋ puru ka naa ka loo kiitii buŋo ɲaato, ka a fo ko tooɲaa lemu, ɲiŋ ne keta, ɲiŋ ne keta, ɲiŋ ne keta, kiitii buŋo balanta. Ite banku diŋo, ite banku diŋo, i miira saayiŋ de, tooɲaa lemu, i ye konnentayaa soto moo ye. I ye konnentayaa soto moo ye, i ye konnentayaa soto Lawyer Ousainou Darboe ye. I maŋ lafi, i ko Lawyer Ousainou Darboe te ke la kele mansa ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ite banku diŋo. Bari i ye a loŋ ne ko londoo be a bulu le, hamoo be a la puru ka ɲiŋ bankoo dookuu. Bari i ye konnentayaa soto Lawyer Ousainou Darboe ye, i ko Lawyer Ousainou Darboe te ke la jaŋ mansa ti. I kafuta moolu ma, moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ke banku diŋolu ti. M baadiŋ Gambiyankoolu, n ka diyaamu alitolu le ye. I ye moolu soto wo moolu kono. I ye moolu soto wo moolu kono, mennu ye a loŋ ko they are ready, i be pareeriŋ. Because muŋ ne keta, kabiriŋ i be register kaŋ, itolu le be jee. I be pareeriŋ ko puru i ye naa loo kiitii buŋo kono, fo i ye i la statementolu dii. I pareeta puru ka naa loo kiitii buŋo kono, ka a fo ko yes, ntolu maŋ ke ɲiŋ bankoo diŋo ti, bari i ye ɲiŋ bankoo kayitoo dii ntolu la le puru n na kartoo fayi kaari ye. Ite bankoo diŋo, i ye wo loŋ. Kiitii buŋo ye i bali. Kiitii buŋo ye Gambia diŋolu bali puru ka wo kumoo ɲiŋ moyi. Ite bankoo diŋo, i be paree la kotenke. I ko ite be pareeriŋ, ite be wo maarii support la. I be pareeriŋ, ite ko be wo maarii munta la, i be a celebrate la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I be kafu la wo luntaŋolu ma, ka i ɲoŋ bankoo diŋolu hadaani. Ite bankoo diŋo, i be kafu la wo luntaŋolu ma, ka i ɲoŋ bankoo diŋolu taa, ka i hadaani ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. It's so sad. A kuwo balafaa wara baata. A kuwo balafaa wara baata le. Banku diŋo. Luntaŋolu sotota baŋ, moolu mennu ye a loŋ ko luntaŋolu ye kayitoo dii i la, wo luntaŋolu be pareeriŋ ka finti. NPP nkoolu feŋolu ye a loŋ ko, luntaŋolu mennu ye a loŋ ko i ye kayitoo dii i la, wolu be pareeriŋ ka finti, ka testify before the court, ka a fo ko ntolu maŋ ke, ntolu mu jaŋ luntaŋolu ti. Bari kaari niŋ kaari ɲolu le ye nte samba, i ye bankoo la kayitoo dii n na, anduŋ i ye kayitoo dii n na aniŋ siloo la, siloo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke luwaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Naa? Ok, n ka naa, n ka naa. Ite banku diŋo. Ite banku diŋo. Saayiŋ meŋ be keeriŋ wo le ɲiŋ ti ko, wo moolu mennu ye a loŋ ko bankoo la kayitoo i ye a dii i la, wo luntaŋolu. Wo luntaŋolu mennu ye a loŋ ko i ye bankoo la kayitoo dii i la. Mennu ye a loŋ ko i be maamariŋ, i maŋ soŋ ka finti. Wo luntaŋolu mennu ye a loŋ ko i ye bankoo la kayitoo dii i la, i be maamariŋ, i maŋ soŋ ka finti. I maŋ soŋ ka finti. Ite banku diŋo, saayiŋ, ntolu saayiŋ, niŋ kiitii buŋo ye m bali, muŋ feere le be ntolu bulu puru ka n na bankoo la banku diŋolu la kayitoo seneyandi? Ka n na bankoo la karte fayi kayitoo ka a seneyandi. Saayiŋ semboo be m bulu muŋ to le, wo lemu the National Assembly ti, n na dipitee buŋo to. Wo luntaŋolu kotenke, be kafu la kotenke, wo moolu ma kotenke, ka n na dipitee buŋo fanaŋ decide. Ite banku diŋo, i be kafu la wo luntaŋolu ma, ka kartewo dii wo moolu la kotenke, ite banku diŋo. Ite banku diŋo be kafu la wo moolu ma kotenke, ka kartewo dii wo luntaŋolu mennu ye a loŋ ko i ye kartewo soto. I maŋ ke banku diŋo ti. Ite banku diŋo ye kafu wo luntaŋolu ma, ka kartewo dii moo la meŋ ye a loŋ ko a la ŋaniyoo mu wo le ti ko wo luntaŋolu puru wolu ye semboo soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo luntaŋolu puru wolu ye semboo soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, mbaadiŋ Gambiyankoolu. Ite banku diŋo. Ite banku diŋo. Ɲiŋ ne keta jaŋ, ɲiŋ ne keta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye luntaŋolu le bondi naŋ bankoolu kaŋ, i ye i sama naŋ. Because i ye a loŋ ne ko Yaya Jammeh la waatoo a ka ke ɲaameŋ wo le ɲiŋ ti ko, Yaya Jammeh ka i lamoyi le a day before election or some days before election, a ye moolu sama naŋ, a ye i sindi jaŋ. Bari itolu ye meŋ ne ke wo le ɲiŋ ti ko, i ye luntaŋolu le sama naŋ, i ye palaasoolu dii i la. I ye Gambia diŋolu bayi palaasoolu mennu to. I ye luntaŋolu sama naŋ, i ye palaasoolu dii i la jee. I ye luntaŋolu sama naŋ, doolu keta moto kuulaalu le ti. I ye Gambia diŋolu bayi dulaalu mennu to moto kuwo la. I ye Gambia diŋolu be moto kuwo la dulaalu mennu to siloolu kaŋ. I ye Gambia diŋolu bondi jee. I ye luntaŋolu bula, i sabatita jee. Hani saayiŋ wo luntaŋolu le be moto kuwo la wo dulaalu to. Very good locationolu. Wo luntaŋolu mennu ye a loŋ ko i be moto kuwo la wo dulaalu to, i ye banku kayitoo sika i ye a dii i la. Gambia diŋolu ka waafiroo ke dulaalu mennu to. Luntaŋolu naata i siita jee. I ye Gambia diŋolu bayi jee, i ye luntaŋolu sama naŋ i ye i sindi jee. I ye luntaŋolu sama naŋ i ye i sindi jee, i ye bankoo, i muta kotenke, i ye kodoo dii wo luntaŋolu la. I ye kodoo sika i ye a dii wo luntaŋ kiliŋolu la kotenke. Wo luŋ 10olu kotenke. I ye kodoo siki, i ye a dii wo luŋ 10olu la kotenke puru i ye businessoo ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Gambia diŋolu be siiriŋ jaŋ, i maŋ businessoo soto. Gambia diŋolu be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i maŋ a loŋ what next to do for their life. I'm going to stop here. I am going to stop here. Gambia diŋolu, n si a miira baake. Sanji 25. Bii le ye a kuŋ, ɲiŋ last 5 years olu kono, ɲiŋ last 3 years olu kono lemu, Gambia diŋolu a ko ite ma ko meŋ keta nuŋ sanji 25 kono nuŋ. N ŋa a fo ali ye nuŋ, UDP teta jaŋ ka a fo ali ye, Gambiyankoolu maŋ soŋ. Fo waatoo meŋ ye a loŋ kabiriŋ bankoo falinta. Wallahi alazim, n ka n kuŋ suluŋ daameŋ to. Yaya Jammeh ye suutoo loo jaŋ ne, n ko ali ye ko Yaya Jammeh be bankoo tiɲaa kaŋ, ali maŋ soŋ. Yaya Jammeh ye a kata fo a ye security soto. A ye security soto, a ye a kata, a ye dulaalu bee, a ye seefoolu soto. A ye seefoolu soto. N bi naa seefoolu la karoo la le. N bi naa security la karoo la le. We are going to make episode by episode the way they architect the entire game. Aniŋ security faŋolu ye i bali ɲaameŋ. I ye security faŋolu bali ɲaameŋ puru i kana karteo fayi. They have not made any plan puru security faŋolu ye karteo fayi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. The same security members olu, wolu le moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le i be pareeriŋ ka wolu le sembentuyaa ka banku diŋolu kaŋo muta. Security mennu ye a loŋ ko i ye i bali puru i kana karteo fayi. The same security le keta moolu ti. The same security le keta moolu ti mennu ye a loŋ ko i be pareeriŋ ka banku diŋolu kaŋo muta puru tooɲaa kana sabati ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo security mennu ye a loŋ ko i ye i disenfranchise. I ye i bali kana karteo, i ye i bali, i maŋ soŋ puru i ye karteo fayi. The same security le keta moolu ti mennu ye a loŋ ko i be Gambia diŋolu toora kaŋ, i be Gambia diŋolu batandi kaŋ. Anduŋ, ali ye a je le. The history will keep repeating itself. The history will keep repeating itself. That's going to be the next topic, the next program. N be a fo la ali ye, how are they planning the entire game? Muŋ ne mu i la intentiono ti? Wallahi, meŋ mu i la real intentiono ti, n be ɲiŋ fo la le in our next episode. Ali abaraka baake, we are not going to stay here for long. As I always promise, it's going to be 20 minutes or 30 minutes maximum. N ka meŋ fo, niŋ i maŋ soŋ a la, a kisikisi. N ka meŋ fo, niŋ i maŋ soŋ n na kumoo la, a kisikisi. Kana n na kumoo lamoyi doroŋ, i ye soŋ a la wo ɲaama. Bari n na kumakaŋo ɲinta i ye a kisikisi. Nte ye n na miiroo le fo. Nte ye n na kisikisiroo le fo. Niŋ moo ɲoolu ye kisikisiroo mennu ke, nte ye wo le fo ali ye. Meŋ be nte bulu, n na meŋ loŋ, n na wo le fo ali ye. N maŋ meŋ loŋ, n maŋ wo fo ali ye. Niŋ i sonta n na kumoo la, wasalaam. Niŋ i maŋ soŋ n na kumoo la, wasalaam. Niŋ a tara ite fee ko jawuyaa le ye a tinna i maŋ soŋ n na kumoo la fanaŋ, wasalaam. Niŋ a tara ite ko i ye nte le koŋ, wo le ye a tinna i maŋ soŋ nte la kumoo la fanaŋ, wasalaam. Haa, i ye nte le koŋ. I ye nte le koŋ. I maŋ soŋ n na kumoo la, wasalaam, no problem. Bari saayiŋ, kumakaŋo ɲinta i ye a miira n ka meŋ fo. Kana jutu n na kumakaŋo la de. Wo kana n na kumakaŋo muta kumakaŋ baa ti de. Bari n na kumakaŋo ɲinta i ye a kisikisi, i ye a miira. The references, n na dulaalu mennu dii. Kabiriŋ Brikama naŋ, ka naa naŋ. Kabiriŋ Brikama fo ka naa naŋ Serekunda kono, ka naa Sukureh kono, ka naa naŋ, ka naa Brusubi la, ka naa Brusubi turntable, ka naa Tanji kono, Senegambia kono, traffic light kono. Traffic light kono. So guys, ali abaraka baake. Thanks for your time. Alamaa tiloo kayiroo siyaa la. Alamaa tooɲaa sabati la. Alamaa banku diŋolu ye tooɲaa je. Alamaa banku diŋolu ye paroo ke noo. I ye konnentayaa bondi. N damaalu bee, n bee kewo. Niŋ a tara konnentayaa be moo-wo-moo sondomoo kono, i ye a bondi jee, i ye Gambia je. N na miiroo soto puru ka ɲiŋ Gambia bankoo dadaa. N na miiroo soto puru ka ɲiŋ Gambia bankoo dadaa. N na miiroo soto puru ka ɲiŋ Gambia bankoo dadaa. Inshallah. Niŋ n bee sonta wo la, President Barrow tooɲaa le, president wo le. Bari saayiŋ niŋ a tara meŋ si bankoo kasaara noo, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ a tara ate be siiriŋ, ate kuŋ kiliŋo, i la feeroolu mu mennu ti. Wallahi Gambia diŋolu, Gambia moo karannaalu, n ka diyaamu atolu le ye. Yaya Jammeh ye wo le ke jaŋ. A ye député buŋo bee control, a ye kansuloolu control, a ye mayorolu control, a ye chairmanolu control. Meŋ diyaata a ye, a ye a ke jaŋ. A ka Gambia diŋolu faa, Gambia diŋolu maŋ kuu noo jee. Gambia diŋolu ka taa exile, moo maŋ kuu noo jee. A ka Gambia naafuloo taa, a lafita ka a ke ɲaa wo ɲaa ɲaama, ka a ke a ɲaama, moo maŋ kuu noo jee. The same train, the same kuwo, n ka ɲaatiliŋ wo le la. Fo Gambia diŋolu, ali be paree la wo la baŋ? Ali be paree la wo la baŋ? Gambia diŋolu, n ka diyaamu alitolu le. That is my final word. Ali abaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.